timlilit uzekka gar terbaɛt n la JSK akked Biskra di Biskra, deg unnar umi qqaren 8 Furar Lɛaliya di Biskra, ɣef 4 tmeddit, d timlilit ara d-yilin bla ma tili d la VAR, axaṭer ccetki aṭas ɣef la VAR la JSK, nnan-as ad sen-tt-nekkes aya. Tebɣam ara la VAR, ad nekkes la VAR. S uxeṣṣar, s uxeṣṣar, ur tebɣam ara la VAR, ad nekkes la VAR, ay. Donc, ulac la VAR azekka, et pourtant, dinna ilaq ad tili, axaṭer llan kra wwin-d des commentaires, nnan-d imahat deg mi tebda tilɣuɣa, daymen tella la VAR i Biskra, ala azekka. Fhem-itt ya lfahem. Les arbitres neɣ imfaragen ara d-iqablen timlilit akkin gar la JSK akked l'US Biskra, d Ben Yeḥya Houari akked Ḥaǧi Yeḥya. Ben Yeḥya, c'est le principal, Houari, c'est l'assistant, donc des arbitres de touche, Houari akked Ḥaǧi Yeḥya. Ibrir, netta, c'est le quatrième officiel timlilit akkin. Voilà d acu ara d-nini sur le plan technique. Ur neẓri ara ma ad d-tɛeddi tiliẓri-nneɣ, mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Yella kan balak awal ɣef terbaɛt n la JSK, tewweḍ ar dihina ar Biskra. Donc ass-akini ad tesɛeddi iḍ-agi dihina. Azekka ad kkren, ad zuren ciṭuḥ Biskra, umbeɛd ad uraren tameddit, ncallah kulci ad iɛeddi akken iwata. D acu ara d-nini? Ad d-nini, ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n Biskra. Biskra, deg mi tebda tilɣuɣa, donc turar setta temliliyin, akka am la JSK. Texṣer snat temliliyin, donc à l'extérieur, bien sûr, i ten-texṣer, normalement, défaite à l'extérieur i texṣer Biskra. Snat temliliyin, texṣer contre, donc texṣer contre l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen, texṣer contre l'USM Mustɣanem, yiwen yiswi ɣer ulac, wakini d timlilit-ines taneggarut. Donc, deg wass wis 6 tilɣuɣa. Terbeḥ deg unnar-is, neɣ terbeḥ deg unnar n Lbeyyeḍ, yiwen yiswi ɣer ulac. Terbeḥ à domicile, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura. Texdem match nul nettat d CRB deg unnar-is, ulac ar ulac. U tewwi-d match nul di Magra, sin yiswiyen ɣer sin. Lmeɛna-s, tewwi-d 18 tneqqiḍin, tewwi-d tmanya tneqqiḍin ɣef 18. Donc, ur tessaweḍ ara la moyenne. Contrairement à la JSK, la JSK nettat tesɛa une moyenne acceptable, 50-50, ɣef 18 tneqqiḍin possible, terbeḥ-d tesɛa tneqqiḍin. Donc, la JSK, donc, terbeḥ contre Aqbu, sin yiswiyen ɣer yiwen, dakini, à domicile. Terbeḥ-d di Paradou, tlata yiswiyen ɣer ulac, donc, à l'extérieur. Terbeḥ dakini, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat l'USM Xancla. D acu kan, texṣer snat temliliyin dakini deg unnar-is, zdat n Muludya, sin yiswiyen ɣer yiwen, zdat n CSC, tlata yiswiyen ɣer sin. Timliliyin iqerḥen mliḥ imferǧen n la JSK. Ma d timlilit taneggarut i texṣer, texṣer-itt contre Lmuludya Wehran, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà le bilan n snat trebbuyaɛ-akini. Am la JSK, am l'US Biskra, twalam le bilan, globalement, tdépassi ciṭuḥ la JSK s tneqqiḍt par rapport ɣer l'US Biskra. Donc, ad teṣɛeb temlilit uzekka ara d-yilin deg unnar 8 Furar Lɛaliya di Biskra. Neḍmeɛ kullec ad iɛeddi akken iwata, xaṭer acḥal d abrid llan-d akka malheureusement des incidents gar yimferǧen, espérons kullec ad iɛeddi akken iwata tikkelt akini.